Hello everyone, magsugba-sugba mi karon diri sa balcony mga kabagagwait. Once again, happy Sunday. Bye. Moto mo ang place mga kabagagwait ug mao ni amo ang gulay, courgette, paprika, white onion ug sausage na may hotdog mga kabagagwait. Ug na natay naka-set up nga plato, baso, kutsara, wala kutsara, tinidor ug kutsilyo. Ug mao ni ang panahon karon mga kabagagwait hastang inita. Ay groente hebben. Ja, Oh, dit is paprika. red. En ik heb Oh, Hij is klaar, courgette. Hallo, hij is klaar. We kunnen beginnen. oké. Ja, ik houd van courgette paprika eten. Een ui. Ja. Maar dat Speklat mga kabagagwait ko. Ano siya kaning... This is... pork belly. Ug natay gulay. Yeah? dit is mijn erf. Oh, Mijn erf. that is for jou. And for mij in the middle. Het middenerf. This is for Mudar and for Beck, for Richard. En niet zo heel. Here, for mij. So, mo niya mo ang gisugba-sugba mga kabagagwait. Ako ray mag-atiman ani kay sila nasa sulod kay giigangan. Igangan o giinitan. Sulod mga kabagagwait kay giinitan. Digastang inita oy. Para nang isugba. Sa inita oy, Ginoo, maagta tag samot ani. Murag Pilipinas mga kapagagwait. Init kaayo, maagta ani. Muna sa iyang mother Jacqueline, Sister Smith, Richard, Je hebt omgekeerd. ja. En de courgette heb ik al omgekeerd. Ik denk nog niet. Ja. Oeh, de sun. Oh god, in kan the ik- sun. ja, dan kan ik niet. Is lekker. Het is goed. Nee, goed. Gedaan. Oké. Ik mag dit. Luto na ako ang gisugba mga kabagagwait. Rose. Smakelijk. Warm. Wacht op hoor. Kijk nou. Nee, ik geloof het niet, hè? Nee. Of een zout. Ja, wel natuurlijk. Een baso. Ja, ja. Oh, god. Ja, dat doen ze van niet meer herinneren. Nee. Goed hè? Ja, en ik denk het klopt allemaal en Mother Oak. Richard Oak. Ook. Ako siyang gihiwa-hiwa mga kabagagwait. Ang hotdog. het derde bord. Drie. Ja. Ma'am, dit is veel. Kijk, stukje. Oh, je hebt een stuk gemaakt. Snijden. Zo. Dat eten allemaal, die maaltijd. Pang dessert, mga kabagagwait. Goed, man. Ja, proef, man. Proeven. Ja, eet smakelijk. Ja, jij ook. Het is smakelijk. Dankjewel. Lekker, man. Ja. Chocola. Ja. Zo.